se me olvida. Va a ser un pescado frito. Este es angelote. O otros lo llaman pez guitarra. Es una guitarra, ¿no? Rock and roll, va a tocar rock and roll. Pero ahora no va a tocar rock and roll. Ahora va a tocar mi estómago. Yo me voy a comer. Va a ser un frito de angelote. O lo dice pez guitarra. Blanquita la carne. Y acá también sale un rico ceviche. Ya está ya raspadito, bien listo para el frito. Ay, qué rico, carne blanca, carne blanca. Ay, mamita. Ay, vamos a ver. Tenemos limpio ya nuestro angelote. Vamos a echar salsito. Sal. Comino. No debe faltar en los pescados. Ajito. El ajito es bueno. Ya, siente ya. Y ahora tenemos que el pescado salga medio crocante. Pues le agregamos medio limoncito. Esto lo pone crocante. Ajá. Limoncito. Si quieres hacer un chantao, ahora le echan el limón. Ahora por este lado. Vamos a colocar por este lado. Acá se le agrega. Vamos a hacer unas rayitas para que cozca. Sí, para que entre la aderezo, la sal. Mira esta carne, miren. Ahí va a cocer. Esto cuando está vivo en las redes o en las mallas o en los cordeles, hay que tener mucho cuidado porque es peligroso, le gusta morder. Así, echamos la sal. Cuando el pescado es grande siempre hay que hacerle unos cortes para que entre la sal, el comino. Y le zampamos el otro pedazo de limón. Ay, gracias. Ahí le dejamos al pobre rato que vaya esperando. Que entre la sal, los alimentos a la carne. Uy, te va a estar para chuparse los dedos. Mira por acá. Mira cómo quedó. Falta. Un poquito más. Creo que no va a entrar a mi sartén. A ver. Oh. No entra. Mira la carne, blanquita. A ver. Ajá, ahora sí. A ver, vamos a ver. Este ya debe estar ya. Esto va a pasar. Me parece una oreja de elefante, creo. Ay. Cuando el pescado fresco, siempre se va a doblar. Siempre se van a doblar. Cuando es fresco. Cuando haya pasado más de 2 horas y le hayan sacado del mar, se va a doblar. Cuando ya pasa más de 2 horas, ya no dobla. Ay, no, tal vez está cortando. Está cortando. Es guitarro. Ahí está, mira. Qué color, mira. Ahí está. Creo que me lo como en una tía, no va a ser guitarra. Vamos a ver. Vamos a pasar otro plato. Ajá. Qué rico. Ah, falta la parte de atrás. Ahí se sale.
ya hemos terminado de freír nuestro pescadito. Aquí está nuestro pescado, acompañado con su ensalada, cebollita, choclo, papa, por supuesto, su lechuga no debe faltar, tomate. Tenemos acá un poquito de rocoto. Y ahora vamos a disfrutar con la papa y el pescado. Mira el pescado, carne blanca. ¿Eh? Delicioso. Está muy rico, man. Mira la carne. No tuve que partir el pescado en dos. Mira la carne. Carne blanca. Con cebolla. Pimientito. Tomate. El pescado. El rocoto. Tiene que picar. El choclo. Y por supuesto para la lechuguita.